Schönen guten Abend, liebe Zuschauer, und willkommen zu den Abendnachrichten von Hetty TV. Mein Name ist Peter Gardosch und nun zu den Nachrichten auf Deutsch. András Heisler, Vorsitzender des Verbandes der jüdischen Gemeinden Ungarns, richtete einen Brief an Sándor Lezsák, den Vizepräsidenten des ungarischen Parlaments, weil der Verband christlicher Fachleute dem verstorbenen Gouverneur Miklós Horthy gedenken möchte, der vor 150 Jahren geboren wurde. Der Verband möchte bei dieser Gelegenheit eine heilige Messe abhalten. Ein Gedenken an Horthy am Internationalen Holocaust-Gedenktag wäre laut Heisler ein Schlag ins Gesicht der ungarischen Opfer des Holocausts. András Heisler erinnert daran, dass die Generalversammlung der Vereinten Nationen im Januar 2005 den 27. Januar zum Internationalen Holocaust-Gedenktag erklärt hat. 1945 wurde Auschwitz-Birkenau, das größte und berüchtigste Todeslager der Nazis, an diesem Tag befreit. Wäre es möglich, Miklós Horthy am Internationalen Holocaust-Gedenktag zu gedenken? Wir wissen, dass jeder für die Rettung seiner Seele Gebete verdient. Jede Gemeinde hat das Recht dazu und niemand kann etwas dazu sagen. Am Holocaust-Gedenktag würde dies jedoch bedeuten, die Geschichte zu fälschen, steht in seinem Brief. Die ungarische Regierung und die Behörden haben eine Liste von Organisationen, die illegale Einwanderung propagieren, sie als eine gute Sache darstellen oder sogar rechtliche Unterstützung bieten, um die Einwanderung zu erleichtern, sagte Antal Rogan, Kabinettsminister im Büro des Premierministers, in einem öffentlichen Radio. Es sei die Pflicht der Regierung, Organisationen zu überwachen, die für die nationale Sicherheit gefährlich sind, erklärte er und fügte hinzu, dass es eine mögliche Lösung sei, dass die ungarischen Behörden den Staatsanwälten vorschlagen, die Aktivitäten derjenigen Organisationen in diesem Bereich zu untersuchen, die keine Selbsteinschätzung abgeben. Österreich wird ein Verfahren gegen den Ausbau des Kernkraftwerkes Paks vor dem Europäischen Gerichtshof vorbringen, kündigte das österreichische Umweltministerium an. Die österreichische Regierung bittet das Gericht, die Entscheidung der Europäischen Kommission zur Genehmigung der Erweiterung für nichtig zu erklären, sagte ein Sprecher des Ministeriums. Die Europäische Kommission sendet eine negative Botschaft bezüglich der Energiepolitik, indem sie die Unterstützung für den Bau eines Kernkraftwerkes ohne zu zögern genehmigt, teilte das Ministerium mit. Im November 2014 begann die Kommission mit der Prüfung der staatlichen Beihilfen für die NPP-Erweiterung in Paks und billigte schließlich das Projekt im vergangenen Frühjahr, das mit einem russischen Darlehen durchgeführt wird. Der österreichische Bundeskanzler Sebastian Kurz wird am 30. Januar Viktor Orban in Wien begrüßen, bestätigte das österreichische Kanzleramt gegenüber der Nachrichtenagentur APA. Während seines eintägigen Besuches soll der ungarische Premierminister den Präsidenten der FPÖ und stellvertretenden Bundeskanzler Heinz-Christian Strache treffen. Laut APA gibt es mehrere heikle Themen auf der Tagesordnung des Treffens von Kurz und Orban, darunter Paks 2 und die Änderungen der österreichischen Familienbeihilfe. In Bezug auf letztere ist die ungarische Regierung besorgt, dass ungarische Bürger, die in Österreich arbeiten und Anspruch auf Familienbeilage haben, aber deren Kinder in Ungarn leben, nach den Änderungen erhebliche Geldbeträge verweigert werden können. Die amerikanische Filmakademie nominierte den ungarischen Film Testről és Lélekről in der Kategorie Bester fremdsprachiger Film für den Oscar. Bisher wurden 2 ungarische Filme in dieser Kategorie mit Oscars ausgezeichnet, 1982 Mephisto von István Szabó und 2016 das Holocaust-Drama von Nemes Jeles László, der Sohn von Saul. Ungarische Filme wurden in den letzten 3 Jahren für Oscars nominiert. Letztes Jahr gewann der Kurzfilm Mindenki einen Oscar. Der Film Testről és Lélekről gewann bei den Berliner Filmfestspielen 2017 den ersten Preis und Alexandra Borbély, die Hauptdarstellerin des Films, erhielt den Preis für die beste europäische Schauspielerin. 2 Bombenanschläge ereigneten sich in der libyschen Hauptstadt Benghazi. Laut den jüngsten Krankenhausquellen starben 35 Menschen bei den Explosionen und die Zahl der Verletzten erreichte 60. In einem östlichen Viertel der Küstenmetropole explodierte ein Auto in der Nähe einer Moschee, als die Leute das Gebäude verließen. Ein paar Minuten später, als die Polizei und Krankenwagen vor Ort waren, explodierte ein weiteres Auto, das auf der anderen Straßenseite geparkt war. Unter den Opfern befinden sich Zivilisten und Sicherheitsbeamte. Laut Berichten der lokalen Medien verlor Ahmad Ali al-Feitouri, Leiter der Ermittlungsbehörde der libyschen Nationalen Armee unter dem Kommando von General Khalifa Haftar, sein Leben. General Mahdi al-Fellach, einer der Anführer des Geheimdienstes, wurde ebenfalls verletzt.
Die protestierenden arabischen Mitglieder der Knesset wurden zu Beginn der Rede des amerikanischen Vizepräsidenten Mike Pence aus dem Plenum herausgeführt. In seiner Rede hat Mike Pence angekündigt, dass die US-Botschaft nächstes Jahr von Tel Aviv nach Jerusalem verlegt werden soll. Mike Pence hat die Aussage des US-Präsidenten Donald Trump über den Status von Jerusalem Anfang Dezember bestätigt. Nach seinen Worten war Amerika 70 Jahre zu spät, um Jerusalem als Hauptstadt Israels anzuerkennen, und setzte eine Frist für den Umzug der Botschaft für nächstes Jahr. Jüdische Vertreter standen auf und applaudierten ihm. Zu Beginn der Rede protestierten die arabischen Knesset-Mitglieder wie versprochen, indem sie Molinos hochhielten und die Rede durch Schreien unterbrachen. Folglich führten die Offiziere der Knesset sie aus dem Raum. Es hängt von den Palästinensern ab, wenn die Vereinigten Staaten ihren Nahostfriedensplan vorlegen, sagte der Vizepräsident der Vereinigten Staaten. Bei der letzten Station seiner Nahostreise sagte Mike Pence, das Weiße Haus arbeite an einem Rahmen für den Frieden mit den Ländern der Region. Ich denke, alles hängt davon ab, wann die Palästinenser wieder an den Verhandlungstisch kommen werden, sagte der Vizepräsident, der vor Israel in Ägypten und Jordanien verhandelt hatte. Mike Pence gab bekannt, dass er den ägyptischen Präsidenten Abdel Fattah al-Sisi und den jordanischen König 2. Abdallah gebeten habe, die Palästinenser zu informieren, dass Washington die Wiederaufnahme der Friedensgespräche vorantreiben möchte. Und nun zum Sport. Timea Bobosch diktierte ein unglaubliches Tempo. Innerhalb weniger Stunden erreichte sie das Finale der Damen und gewann im Viertelfinale des Australian Open Tennis Turniers in Melbourne. Das 5. ungarisch-französische Duo besiegte das 8. taiwanesische Duo bei Hesisuan Peng Shuai in 2 Sätzen in 1 Stunde und 20 Minuten. Bobosch kommt in ihrem 4. Grand Slam-Finale näher und vielleicht ist das 5. nicht allzu weit weg. Bobosch ist die erste ungarische Tennisspielerin, die im Finale der Australian Open spielt. Der Gegner des ungarisch-französischen Duos ist das russische Duo Jekaterina Makarova und Jelena Vesnia, die in der letzten Saison den 2. Platz belegten und Wimbledon gewannen. Und nun zum Wetter. Am Samstag wird es meist bewölkt, aber es könnten einige Stunden lang sonnig werden. Niederschlag ist immer noch unwahrscheinlich. Schwacher, mäßiger Wind ist zu erwarten. Nach einem frostigen Morgen ändert sich die Temperatur auf Nachmittag von 4 auf 12 Grad. Am Sonntag wird es ebenfalls bewölkt. Im Norden kann der Westwind etwas stärker werden. Temperaturen zwischen 4 und 11 Grad sind am Tag zu erwarten. Am Montag wird das Wetter milder mit einigen sonnigen Stunden während des Tages. Für weitere Nachrichten besichtigen Sie bitte unsere Webseiten www.hettitv.com sowie www.breuerpress.com. An dieser Stelle bedanke ich mich für die Aufmerksamkeit. Nun folgen die Nachrichten auf Englisch von Adam. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Heti TV's foreign language news broadcast. My name's Adam, and first for the news in English. András Heisler, chairman of the Federation of Jewish Communities of Hungary, addressed a letter to Sándor Lezsák, vice president of the Hungarian parliament, because of the simple fact that the Association of Christian Professionals wants to commemorate the late Governor Miklós Horthy, who was born 150 years ago. Now, the Federation would like to hold a holy mass on this occasion. According to Heisler, a commemoration on the International Holocaust Remembrance Day would be a slap in the face of all the Hungarian victims of the Holocaust. András Heisler recalls that in January of 2005, the United Nations General Assembly declared the 27th of January as International Holocaust Remembrance Day. In 1945, Auschwitz-Birkenau, the largest and most famous death camp of the Nazi era, was liberated on this day. Now, would it be possible to remember Miklós Horthy on the International Holocaust Remembrance Day? We know everyone deserves prayers for the salvation of their soul, and every church community has the right to do so. No one can have a say in that. Now, on the Holocaust Remembrance Day, however, this would basically mean falsifying history, wrote Heisler. Now, the Hungarian government and the authorities have a list of organizations that propagate illegal immigration, portrayed as a good thing, if you will, or even provide legal assistance to
to facilitate it, said Antar Rogan, cabinet minister at the Prime Minister's office, to a public radio. It is the government's duty to monitor organizations that are dangerous to national security, he explained, and mentioned also as a possible solution that the Hungarian authorities could propose to prosecutors to investigate the activities of some organizations in this field who do not submit to self-assessment. Now, Austria is bringing an action against the expansion of the Poksh nuclear power plant at the European Court of Justice, announced the Austrian Environmental Ministry. The Austrian government is asking the court to annul the decision of the European Commission approving the enlargement, a spokesman for the ministry said. The European Commission sends a negative message regarding energy policy by supporting and the approval of the construction of a nuclear power plant without hesitation, reasoned the ministry. Now, in November of 2014, the Commission began to examine state aid for the nuclear power plant expansion in Poksh and finally approved the project implemented with a Russian loan this spring. Austrian Chancellor Sebastian Kurz will welcome Viktor Orban in Vienna on January 30th, confirmed the Austrian Chancellery to the APA news agency. During his one-day visit, the Hungarian Prime Minister is scheduled to meet Austria's Vice-Chancellor Heinz-Christian Strache from the FPÖ. According to the APA, there are several delicate topics on the agenda of the meeting between Kurz and Orban, including Poksh and the modifications of the Austrian family allowance. Regarding the latter, the Hungarian government is a little bit concerned that after the changes, Hungarian citizens who work and claim allowance in Austria, but whose children live in Hungary, could be denied a significant amount of money. Now, the American Film Academy nominated the Hungarian film On Body and Soul in the category of Best Foreign Language Film for the Oscars. Up to now, 2 Hungarian films have previously been awarded the Oscars in this category, the 1982 Mephisto from István Szabó and the 2016 Nemes Jeles László's Holocaust drama, The Son of Soul. Hungarian films were nominated in the last 3 years for the Oscars. Last year, the short film Everybody won the Oscar. The film On Body and Soul won the first prize at the 2017 Berlin Film Festival, and Alexandra Borbély, who plays the main character in the movie, received the prize of the Best European Actress. Now, 2 bomb attacks occurred in the Libyan city of Benghazi. According to recent hospital sources, 35 people have died in the blasts, and the number of wounded has reached 60. Now, in the eastern quarter of the coastal metropolis, a car exploded near a mosque when people were leaving the building. Later on, a few minutes later, when police and ambulances arrived on the scene, a car parked on the other side of the street exploded. There are civilians and security officers as well among the victims. According to reports from the local media, Ahmed Ali Fejuri, the head of the investigation agency of the Libyan National Army under the direct command of General Khalifa Haftar, lost his life. Furthermore, General Mahdi El-Fellah, one of the leaders of the intelligence service, was also wounded. Now, the protesting Arab members of the Knesset were led out of the plenum at the beginning of the speech of the American Vice President Mike Pence, announcing that the U.S. Embassy will be moved to Jerusalem from Tel Aviv next year. Mike Pence has repeatedly confirmed U.S. President Donald Trump's statement about the status of Jerusalem in early December. According to his words, America was 70 years late to acknowledge Jerusalem as the capital of Israel and set a deadline for the relocation of the embassy next year. Jewish representatives stood up and applauded him. At the beginning of the speech, the Arab members of the Knesset protested as promised by holding signs and interrupting the speech by shouting. Consequently, the officers of the Knesset led him out of the room. Now, the question of when the United States will present its Middle East peace plan depends on the Palestinians, said Vice President of the United States Mike Pence. At the last stop of his Middle East trip, Mike Pence said that the White House is working on a framework for peace with the countries of the region. I think it's all about when the Palestinians will come back to the negotiating table, said the Vice President, who had been negotiating in Egypt and Jordan before arriving to Israel. Mike Pence announced that he asked Abdel Fattah al-Sisi, Egyptian president, and the Jordanian King Abdallah II to inform the Palestinians that Washington urged the sides to return to the peace talks. And now for sports news, Dima Babosh dictates an incredible pace. Within a few hours, she reached the finals of the women's doubles and won in the quarterfinals of the Australian Open tennis tournament in Melbourne. Now, the 5th-placed Hungarian-French duo defeated the 8th-ranked Tsai Suyuan and Peng Shuai Taiwanese-Chinese duo in 2 sets in 1 hour and 20 minutes. Babosh is getting closer to her 4th Grand Slam finals
and the fifth one might not be too far either. Now, Bobuš is the first Hungarian tennis player who can play in the final of the Australian Open. The opponent of the Hungarian-French duo is the Russian duo Yekaterina Makarova and Jelena Vesnina, who are ranked second and who won Wimbledon in the last season. And finally, for a weather update on Saturday, it will be mostly cloudy, but it might be sunny for a few hours. Precipitation is still unlikely. Weak, moderate air movement is to be expected. Now, after a frosty morning, temperature changes will occur from 4 to 12 degrees in the afternoon. On Sunday, it will be a little less cloudy. In the north and western part of the country, winds may become a little bit stronger. 4 to 11 degrees can be expected during the day. On Monday, the weather will be mild with sunny patches throughout the country. For further news, please visit our websites at hetitv.com or broyerpress.com. So much for the news in English. Have a lovely weekend, and thank you. Bonsoir mesdames et messieurs et bienvenue ici sur Hetty TV. Moi je m'appelle Adam Breuer et maintenant les titres en français. Donc le président de la Fédération des communautés juives de Hongrie, András Heizler, a adressé une lettre au vice-président du Parlement hongrois, Sándor Laják, en raison du projet de l'Alliance des intellectuels chrétiens de commémorer le 550e anniversaire de l'ancien gouverneur de la Hongrie, l'amiral Miklós Horthy, dans le cadre d'une messe solennelle le 27 janvier. Donc, selon M. Heizler, programmer cet événement à la date de la journée internationale dédiée à la mémoire de victimes de Shoah signifierait piétiner le souvenir de toutes les victimes hongroises. Dans sa lettre, András Heizler rappelle qu'en 2005, le 27 janvier a été désigné Journée internationale de l'Holocauste par l'Assemblée générale de l'ONU. En 1945, c'est à cette date que le plus grand camp de concentration nazi, Auschwitz-Birkenau, a été libéré. Est-ce qu'on peut rendre hommage à Miklós Horthy par la diffamation de la Journée internationale de l'Holocauste? On sait que tout le monde mérite, compris pour la salut de son âme. Toutes les communautés religieuses ont le droit de faire ainsi sans être jugées. Cependant, le faire à la journée de l'Holocauste sera égal à la falsification de l'histoire, peut-on lire dans la lettre. Donc les autorités et le gouvernement hongrois ont dressé une liste des organisations qui font de la propagande en faveur de l'immigration illégale en la montrant comme une action positive et qui en plus le soutiennent, a dit le ministre chargé de la direction du cabinet de Premier ministre, Anton Rogan, à la radio publique. En effet, il incombe au gouvernement de suivre les organisations qui représentent un danger pour la sécurité de la nation, a-t-il précisé. Il a évoqué une solution possible qui consisterait à charger les autorités hongroises de faire des propositions au parquet concernant les organisations qui ne soumettent pas l'autodéclaration afin de vérifier si leur activité rentre dans la catégorie dangereuse. L'Autriche entamera une action auprès de la Cour de justice de l'Union européenne contre l'extension de la centrale nucléaire de Pöcs, a déclaré le ministère autrichien de l'Environnement. Le gouvernement autrichien demande à la Cour d'annuler la décision de la Commission européenne par laquelle l'extension a été validée, a déclaré le porte-parole du ministère. Selon l'explication du ministère, la Commission européenne envoie un mauvais message aux acteurs de la politique énergétique en approuvant sans hésitation la subvention à octroyer pour la construction de la centrale nucléaire. C'est en novembre 2014 que la Commission a commencé à examiner la question de la subvention d'État pour l'agrandissement de la centrale nucléaire de Pöcs. Puis au printemps de l'année dernière, elle a approuvé le projet à réaliser avec un crédit russe. Et dans le 30 janvier, le chancelier autrichien Sebastian Kurz recevra Viktor Orban à Vienne, à conformer la chancellerie autrichienne à l'agence de presse APA. Selon les projets, lors de sa visite d'une journée, le Premier ministre hongrois rencontrera également le vice-chancelier du Parti de la Liberté, Heinz Christian Strache. Selon les informations de l'APA, plusieurs sujets délicats figurent à l'ordre du jour de la rencontre du responsable politique du Parti populaire autrichien, M. Kurz et Viktor Orban, tels que l'action que l'Autriche s'apprête à mener à propos de Pöcs 2, ainsi que les modifications relatives à l'allocation familiale autrichienne. Concernant ce dernier sujet, le gouvernement hongrois s'inquiète
parce qu'après les changements, les citoyens hongrois qui travaillent en Autriche et qui ont demandé cette prestation, même si leurs enfants vivent en Hongrie, risquent de perdre des sommes importantes. L'Académie des arts et des sciences du cinéma a nominé aux Oscars le film hongrois Corps et âme parmi les meilleurs films étrangers. Dans cette catégorie, 2 films hongrois ont été oscarisés. En 1982, Mephisto, l'œuvre d'István Szabó, et en 2016, le drame d'Holocauste de László János, le fils de Saul. C'est la 3e année consécutive que l'on peut supporter un film hongrois à la cérémonie des Oscars. L'année dernière, Sing a été récompensé par l'Oscar du meilleur court-métrage. Corps et âme a remporté, entre autres récompenses, le premier prix à la Berlinale de 2017 de l'actrice principale Alexandra Borbé a reçu le prix du cinéma européen de la meilleure actrice. Donc, 2 attentats à la voiture piégée ont été commis dans la ville libyenne de Benghazi. Selon les informations récentes des hôpitaux, 35 personnes ont été tuées lors de l'explosion et 60 autres ont été blessées. Dans le quartier est de la grande ville portuaire, une voiture remplie d'explosifs a explosé devant une mosquée au moment où les fidèles sortaient du bâtiment. Puis, quelques minutes plus tard, quand les policiers et les ambulances étaient déjà sur place, de l'autre côté de la rue, un autre véhicule a explosé. Des civils et des représentants des forces de l'ordre se trouvent également parmi les victimes. Selon les informations des médias locaux, Ahmad Al-Fitouri, un responsable des services de sécurité dépendant des forces du maréchal Khalifa Haftar, qui dirige le parti Est du pays, a été également tué dans l'attentat. L'un des responsables des services de renseignement, Mahdi Al-Fella, a été blessé aussi. Donc, au début du discours du vice-président américain, les députés arabes qui protestaient ont été invités à quitter la réunion plénière de la Knesset lorsque Mike Pence a déclaré que l'ambassade américaine serait transférée de Tel Aviv à Jérusalem avant la fin de l'année prochaine. Dans son discours, Mike Pence a plusieurs fois confirmé la déclaration du président américain Donald Trump faite au début du mois de décembre sur le statut de Jérusalem. Avec un retard de 70 ans, mais les États-Unis d'Amérique reconnaissent Jérusalem en tant que capitale d'Israël et ils ont fixé la fin de l'année prochaine comme date limite du déménagement de l'ambassade, a-t-il ajouté. Sa déclaration a été saluée par les députés israéliens avec un standing ovation. Au début du discours, comme promis, les députés arabes ont protesté en levant des panneaux et en faisant du bruit, et les agents de sécurité de la Knesset les ont conduits en dehors de la salle de réunion. Donc, la date de la présentation du plan de paix pour le Moyen-Orient dépend des Palestiniens, a déclaré le vice-président américain. À la dernière étape de sa visite au Moyen-Orient, Mike Pence a précisé que la Maison-Blanche travaillait sur les caves de la paix avec les pays de la région. Je pense que maintenant tout dépend de la date de retour des Palestiniens à la table des négociations, a souligné le vice-président américain qui, avant de venir en Israël, a mené des négociations en Égypte et en Jordanie. Mike Pence a confié qu'il avait demandé au président égyptien Abdel Fattah al-Sisi et au roi de Jordanie Abdallah II de faire savoir aux Palestiniens que Washington a encouragé la poursuite des négociations de paix. Maintenant, les actualités sportives. Timur Boboš dicte un tempo incroyable à Melbourne au tournoi de tennis de l'Open Australie. En quelques heures à peine, elle s'est retrouvée en finale de double femme, puis elle a également gagné au quart de finale des doubles mixtes. Mercredi, le duo franco-hongrois classé 5e a battu le double taïwano-chinoise composé de Xie Wei et Peng Shuai, classé 8e en 2-7 et 1h20. Timur Boboš disputera ainsi sa 4e finale de Grand Chelem et peut-être qu'elle ne devra pas beaucoup attendre pour la 5e. Elle est la première joueuse de tennis hongroise à disputer la finale de l'Open Australie. L'adversaire du duo franco-hongrois sera le duo russe composé d'Ekaterina Makarova et Elena Vesnina qui ont gagné à Wimbledon l'année dernière. Donc finalement, les météos, samedi, le ciel sera plus ou moins nuageux, mais le soleil sera également au rendez-vous pendant des périodes plus ou moins longues. Aucune précipitation n'est prévue, le vent sera faible ou modéré. Après une matinée marquée par le gel, l'après-midi, les températures monteront jusqu'à 4 à 12 degrés. Dimanche, essentiellement, des cirrostratus pourront filtrer à la lumière du soleil. Dans les régions du nord, le vent de l'ouest se lèvera par endroits. Pendant la journée, les thermomètres monteront des valeurs comprises entre 4 et 11 degrés. Lundi, le temps restera doux et ensoleillé dans de nombreuses
région. Donc pour encore plus d'actualités, rendez-vous sur nos sites internet à hetitv.com ou breuerpresse.com. Merci beaucoup pour votre attention et on vous souhaite un joyeux week-end. Merci beaucoup.先生们、女士们，大家晚上好，我是艾登，以下是本周中文要闻。匈牙利犹太社区联盟主席 András Heizler 向匈牙利议会副议长山多勒扎克写信表示，由于基督教专业人士协会希望庆祝已故匈牙利王国市长 Miklos Horthy 诞生150周年，因此该联盟希望届时举办一场弥撒圣祭。Heizler 表示，在国际大屠杀纪念日举办庆祝活动，将是对大屠杀中所有匈牙利受害者的一记耳光。Heizler 回忆，2005年1月，联合国大会宣布1月27日为国际大屠杀纪念日。1945年的今天，规模最大也是最著名的纳粹死亡集中营奥斯维辛集中营获得解放。难道有可能在国际大屠杀纪念日纪念 Miklos Horthy 吗？我们知道，人人都应该为自己灵魂的救赎而祈祷，每个教会社区都有权这样做，别人对此没有发言权。但是在大屠杀纪念日当天这样做，却意味着篡改历史。他在信中这样表示。总理办公室格廖安多罗干对一家公共电台表示，匈牙利政府和当局有一份宣传非法移民的组织名单，他们把非法移民描绘成一件好事，甚至通过提供法律援助加以促进。他表示，政府有责任监督那些危及国家安全的组织。他指出，一个可能的解决办法是，匈牙利当局可以向奖川提议，针对此的方面活动，对未能为提交自我评估报告的一些组织展开调查。那奥地利环保部宣布，奥地利将在欧洲法院提起诉讼，反对波克省 Box 核电站的扩建。奥地利政府一位发言人表示，奥地利政府要求欧洲法院撤销欧盟委员会关于批准扩建的决定。该部门认为，欧盟委员会通过批准对核电站建设的支持，发出了一个针对能源政策的负面信息。2014年11月，欧盟委员会开始审查对波克山核电站扩建项目的国家援助，并于去年春天最终批准由比俄罗斯大款支持实施该项目。奥地利总理塞巴斯蒂安·库尔茨向奥地利通讯社证实，他将于1月30日在维也纳欢迎到访的匈牙利总理欧尔班。在为期1天的访问中，匈牙利总理将安建华会见奥地利副总理，来自奥地利自由党的 Heinz Christian Strache。根据奥地利通讯社报道，库尔茨和欧尔班的会谈议程上有7个微妙的话题，其中就包括波克山核电站扩建以及奥地利家庭津贴的修改问题。关于家庭津贴问题，匈牙利政府担心在修改后，在奥地利工作和领取津贴而子女生活在匈牙利的匈牙利公民可能会有一大笔钱被剥夺。匈牙利电影《梦旅情迷》on Body and Soul 获得美国电影学院奥斯卡最佳外语片提名。到目前为止，共有2部匈牙利电影曾获得奥斯卡最佳外语片奖，一部由沙宝伊斯特凡执导的《墨菲斯托》在1982年获得，一部由拉斯罗·内马谢勒执导的大屠杀影片《首尔之子》在2016年获得。过去3年，匈牙利电影屡获奥斯卡提名，去年以短片《父与女》荣获奥斯卡奖。电影《梦旅情迷》在2017年柏林电影节上获得第1个奖项，片中女主角亚历山大·波尔贝获得欧洲最佳女演员奖。
那利比亚城市班加西发生2起炸弹袭击事件。根据最近医院的消息，35人在爆炸中死亡，受伤人数多达60人。在这座海滨城市东部的一座清真寺，在人们正要离开时，一辆汽车在附近爆炸。几分钟后，当警察和救护车抵达现场时，停在街道另一边的一辆汽车发生爆炸。受害者中包括平民和安全官员。据当地媒体报道，卡利法·哈夫塔尔将军所领导的利比亚国民军的调查机构负责人阿赫迈德·阿里·费朱里在爆炸中丧生。此外，情报部门负责人之一马赫迪·阿尔费拉也在爆炸中受伤。在美国，副总统彭斯在以色列议会开始演讲，宣布美国大使馆将于明年从特拉维夫搬到耶路撒冷时，抗议的阿拉伯议员被赶出了会场。彭斯一多次证实美国总统特朗普在去年12月初发表的关于耶路撒冷地位的声明。他表示，美国承认耶路撒冷为以色列首都已经晚了70年。他还为明年美国大使馆建制设定了最后期限。犹太议员则极力对他鼓掌欢呼。在演讲开始时，以色列议会中的阿拉伯议员举行了抗议，他们举着标语打断演讲，因此议会官员们将他们赶出会场。美国副总统表示，美国何时提出中东和平计划将取决于巴勒斯坦人。在中东之旅的最后一站，彭斯表示，白宫正在设法与中东国家建立一个和平框架。美国副总统表示，我认为这一切都关乎巴勒斯坦人何时会回到谈判桌上来。在访问以色列前，他一直在与埃及和约旦磋商。彭斯宣布，他邀请埃及总统阿卜杜拉·法塔赫·塞西和约旦国王阿卜杜拉2世向巴勒斯坦人通报，华盛顿敦促其重返和平谈判。那现在体育地貌鲍勃的节奏令人难以置信。仅几小时，他就在墨尔本澳大利亚网球公开赛1/4决赛中获胜，挺进女子双打决赛。排名第5的匈牙利法国2人组合击败了排名第8的中国和中国台湾组合，平率结束为耗时1小时20分钟。鲍勃正在接近他第4次大满贯决赛，也许第5次，也不太遥远。鲍勃是打进澳网决赛的匈牙利网球选手第1人。匈牙利法国2人组合的对手将是俄罗斯的叶莲娜·维希娜·叶卡捷琳娜·马卡罗娃组合，后者在上个赛季中排名第2，并在温网夺冠。那现在预计周6大部多云呢，可能会有几小时晴好天气，降水仍不太可能。预计风力小到中级，早上有霜冻，下午温度4到12度。预计周日少云，北部地区西风可能加强。预计白天气温4到11度。周一天气温和局部地区阳光灿烂。还有新闻，请关注我们的网站 hettydavid.com 还是 wordpress.com。非常感谢，和祝你们周末好。ערב טוב גבירותיי ורבותיי וברוכים הבאים לחדשות הטי TV, שמי אדם ברויר, וכעת החדשות בעברית. אנדראש הייזלר, יושב ראש איגוד הקהילות היהודיות בהונגריה, פנה במכתב לשנדור לז'ק, סגן נשיא הפרלמנט ההונגרי, כי איגוד אנשי המקצוע הנוצרים מבקשים להנציח את המושל המנוח מיקלוש הורטי, שנולד לפני 150 שנים. הפדרציה רוצה לקיים מיסה קדושה בהזדמנות זו. על פי הייזלר, יום הנצחה להורטי ביום הזיכרון לשואה ולגבורה יהווה סתירה בפני כל הקורבנות ההונגרים של השואה.
אנדרש הייזלר הזכיר כי בינואר 2005 הכריזה העצרת הכללית של האו"ם על ה-27 בינואר כיום השואה הבינלאומי. ב-1945 אושוויץ בירקנאו, מחנה ההשמדה הנאצי הגדול והידוע ביותר, שוחרר ביום זה. האם אפשר לזכור את מיקלוש הורטי ביום השואה הבינלאומי? אנחנו יודעים שכולם ראויים לתפילות לישועה על נשמתם. לכל קהילה דתית יש את הזכות לעשות זאת, וזה לא עניינו של אף אחד. ביום השואה, לעומת זאת, משמעות הדבר היא זיוף ההיסטוריה. כך עומד במכתב. לממשלה ההונגרית והרשויות יש רשימה של ארגונים שתומכים בהגירה בלתי חוקית, מציגים אותה כדבר טוב כביכול, או אפילו מעניקים להם סיוע משפטי, אמר אונטר רוגן, שר קבינט ראש הממשלה ברדיו הציבורי. חובתה של הממשלה לפקח על ארגונים המסוכנים לביטחון הלאומי, והוסיף כפתרון אפשרי שהרשויות ההונגריות יוכלו להציע לתובעים לחקור את פעילותם של מספר ארגונים מסוג זה, שאינם מגישים את עצמם לבדיקה. אוסטריה תובעת לעצור את הרחבת תחנת הכוח הגרעינית של פוקש בבית המשפט האירופי לצדק, הודיע המשרד לאיכות הסביבה האוסטרי. הממשלה האוסטרית מבקשת מבית המשפט לבטל את החלטת הנציבות האירופית לאשר את ההרחבה, אמר דובר המשרד. הנציבות האירופית שולחת מסר שלילי בנוגע למדיניות האנרגיה, בכך שהיא מאשרת את התמיכה בהקמת תחנת כוח גרעינית ללא היסוס, טען המשרד. בחודש נובמבר 2014 החלה הוועדה לבחון סיוע ממשלתי עבור הרחבת הכור בפקש, ולבסוף אישרה את הפרויקט המיושם עם הלוואה רוסית באביב הקודם. הקנצלר האוסטרי סבסטיאן קורץ יקבל בברכה את ויקטור אורבן בווינה ב-30 בינואר, אישר משרד הקנצלר האוסטרי לסוכנות הידיעות APA. במהלך ביקורו צפוי ראש הממשלה ההונגרי להיפגש עם סגן נשיא מפלגת החופש הימנית, היינץ כריסטיאן שטראשה. לדברי APA יש מספר נושאים עדינים על סדר היום של הפגישה בין קורץ ואורבן, כולל פוקש 2 והשינויים של הקצבה המשפחתית האוסטרית. בהתייחסות זו, הממשלה ההונגרית חוששת כי לאחר השינויים, אזרחים הונגרים העובדים ותובעים דמי ביטוח באוסטריה, אך ילדיהם מתגוררים בהונגריה, עלולים להפסיד כמות ניכרת של כסף. אקדמיית הקולנוע האמריקנית מינתה את הסרט ההונגרי על גוף ונפש בקטגוריה של הסרט הזר הטוב ביותר לפרס האוסקר. עד כה 2 סרטים הונגריים זכו באוסקר בקטגוריה זו, מפיסטו ב-1982 של אישטוון סובו, וב-2016 הסרט של נמש שלאסלו על השואה, בנו של שאול. סרטים הונגריים היו מועמדים ב3 שנים האחרונות עבור האוסקר. בשנה שעברה הסרט הקצר כולם זכה באוסקר. הסרט על גוף ונפש זכה בפרס הראשון בפסטיבל הסרטים בברלין ב-2017, ואלכסנדרה בורבי, המגלמת את הדמות הראשית בסרט, קיבלה את פרס השחקנית האירופית הטובה ביותר. 2 פיגועים אירעו בעיר בנגזי בלוב, ועל פי מקורות בבתי החולים 35 בני אדם נהרגו בפיגועים, ומספר הפצועים הגיע ל-60. ברובע המזרחי של עיר החוף התפוצצה מכונית ליד מסגד, כאשר מתפללים עזבו את הבניין. מספר דקות לאחר מכן, כשהשוטרים והאמבולנסים היו במקום, התפוצצה מכונית שנייה שחנתה בצד השני של הרחוב. בין הקורבנות יש גם אזרחים וגם קציני ביטחון. על פי דיווחים בתקשורת המקומית, אחמד עלי אל-פיג'ורי, ראש סוכנות החקירה של הצבא הלאומי בלוב, תחת פיקודו של גנרל חליפה הפטר, איבד את חייו. כמו כן נפצע גנרל מחדי אל-פלח מראשי המודיעין. חברי הכנסת הערבים המוחים הוצאו מחדר המליאה בכנסת בתחילת נאומו של סגן נשיא ארצות הברית, מייק פנס, שהודיע כי השגרירות האמריקנית תועבר לירושלים מתל אביב בשנה הבאה. מייק פנס אישר שוב ושוב את הצהרתו של נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ בתחילת דצמבר בנוגע למעמדה של ירושלים. לפי דבריו, ארצות הברית הכרעה ב-70 שנה בהכרת ירושלים כבירת ישראל, וקבעה מועד אחרון להעברת השגרירות בשנה הבאה. חברי הכנסת היהודים קמו והריעו לו. בתחילת הנאום מחו חברי הכנסת הערבים על ידי החזקת שלטים, והפסקת הנאום על ידי צעקות, וכתוצאה מכך הם הוצאו מחוץ לבניין המליאה. עכשיו, השאלה מתי תציג ארצות הברית את תוכנית השלום שלה למזרח התיכון, תלויה בפלסטינים, אמר סגן נשיא ארצות הברית. בתחנה האחרונה במסעו במזרח התיכון אמר מייק פנס כי הבית הלבן פועל על מסגרת לשלום עם מדינות האזור. אני חושב שהכל תלוי במתי הפלסטינים יחזרו לשולחן המשא ומתן, אמר סגן הנשיא, שניהל משא ומתן במצרים ובירדן לפני שהגיע לישראל. מייק פנס הודיע כי דיבר עם עבד אל פתח א-סיסי, נשיא מצרים, ומלך ירדן עבדאללה השני, שיודיעו לפלסטינים שוושינגטון ממשיכה לקדם את שיחות השלום.
וגיא לחדשות הספורט, תימר בבוש מכתיבה קצב מדהים. בתוך כמה שעות היא הגיעה לגמר של זוגות הנשים וזכתה ברבע הגמר של טורניר הטניס באוסטרליה במלבורן. הצמד ההונגרי הצרפתי במקום החמישי ניצח את סי סויואן ופאנג סואז', הדואו הטיוואנזי סיני המדורג במקום השמיני. בכל זאת בשעה ו-20 דקות בשני משחקים. בבוש מתקרבת לגמר גרנד סלאם הרביעי שלה, ואולי החמישי כבר לא רחוק. בבוש היא השחקנית הטניס ההונגריה הראשונה שיכולה לשחק בגמר האופן האוסטרלי. הצמד ההונגרי-צרפתי ישחק נגד הצמד הרוסי יקטרינה מקרובה וילנה וסנינה, שמדורגות במקום השני וזכו בווימבלדון בעונה האחרונה. ואחרון חביב, ביום שבת יהיה מעונן בעיקר, אבל יכול להיות שטוף שמש במשך כמה שעות ברחבי הונגריה. משקעים עדיין לא סבירים, הרוחות תישארנה מתונות. אחרי בוקר קפוא הטמפרטורות תעלנה מ-4 ל-12 מעלות אחר הצהריים. ביום ראשון יהיה פחות מעונן, בצפון הרוח המערבית עשויה להתחזק טיפ-טיפה. במהלך היום ניתן לצפות בין 4 ל-11 מעלות. ביום שני מזג האוויר יהיה מתון ומעונן חלקית. לחדשות נוספות, אנא בקרו באתרי האינטרנט שלנו ב-hetitv.com או broyerpress.com. עד כאן החדשות להיום, תודה שהייתם איתנו ושיהיה לכם שבת שלום.